Intayon pasangbayen tiyapo sarabwen tay ti kanta tayo isagot tay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo ngagdayaw tiyapo lalala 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 isagot ay ti puspuso kararwaken isip tayo tapno may kari tayo ngagdayaw tiyapo intayon pasangbayen tiyapo sarabwen tay ti kanta tayo isagot tay ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari tayo kagdayaw tiyapo lalala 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 isagot ay ayat tayo kakabsat ken padatao tapno may kari tayo nagdayaw tiyapo intayon pasangbayen tiyapo sarabwen tay ti kanta tayo isagot tay ti kapya kabusor ken tunggal maysa tapno may kari tayo ngagdayaw tiyapo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Gusto ko mangitken. Takabsat adda tayon ti umuna Domingo ti Adbento ti panagsagsagana tayo. Panangisagana ti panunot puso ken nakem ti isasangbay ti Apo kada tayo. Agtalag tayo ti kinamanagayat ken kinamanang nga asina. Petap no may kari tayo makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Diyos saman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat kay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
sika, mga sika. Apo Kristo ka siyan nagpakawanen nakat, di mo ipalubos. Akin ka may sinaan, mga sika, mga sika, mga sika. Apo mga sika, mga sika, mga sika. Apo mga sika. Apo Kumararag tayo. Dawatin mekan ka, uman nakabalin a Diyos, tay paahimukad kadagiti mamatikan ka, ti umiso apanagnakem, tapno sabten da ni Kristo, babaen tinainsing petan nga aramid, iti kasta maikaridan to ang makipagtagi kwa, iti nailangitan na pagarian, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Isaias. Daytoy ti mensahe ti Dios inted na ken Isaias nga anak ni Amos, may papan ti Huda ken Jerusalem. Kadagiti masakbayan nga aldaw ti bantay a nakabangunan ti templo, isunto ti kangatuan a bantay. Adunto dagiti nasyon nga agturong ken kuana, ket kunanantok dagiti tattawda. Sumangat tayo ti bantay ti Apo, intayo ti templo ti Dios ti Israel. Adalan tayo ti kayat nang aramiden tayo, magnatay ti dalan at pinili na. Agapu ti Jerusalem ti panursuro ti Apo, manipulsyon agsao dagiti tattao na. Pagkakapyayan nanto dagiti dadakkel a nasyon, pandayan danto nga arado dagiti kampilanda. Pagbalinan danto akumpay dagiti pikada, santon nga gugubat dagiti nasyon, sandanton nga agsagana makigubat. Ita, da kayo kapututan ni Jacob, magnatay ti lawag nga ited kadatayo ti Apo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naragsakanak idi kinunada, intayo ti balay ti Apo. Naragsakan kidi kinunada, dayo iti balay ti Apo. Naragsakanak idi kunada kanyak, intayo ti balay ti Apo. Ket ita o Jerusalem, adda kamin ti uneg ti ruangan mo. Naragsakan idi kinunada, dayo ti balay ti Apo. Nabangon manen ti syudad ti Jerusalem, ana urnos ken sangsang kamaysa. Ditoy ti umayan ti tribo, wen dagi tribo ti Israel. Tapnagyaman day ti Apo, kas naibilin kadakwada. Naipasdek day toy at trono, apangukuman ti ari kadagiti tattao. Naragsakan idi kinunada, intayo iti balay ti Apo. Idawdawat yung nga da kumakapya ti Jerusalem, sapay kumata rumang ay dagiti agayat ken kuana. Ada kumatal na ti unek ti bakod mo, ken talged dagiti palasyo. Naragsakan idi kinunada, intayo iti balay ti Apo. Kapu kadagiti gagayem ko ken kakaduak, kunak ti Jerusalem, sapay kumata datal namin. Gapu iti balay ti Apo Diyos tayo, ikararag ko ti pagimbagam. Naragsakan idi kinunada, intayo iti balay ti Apo. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Amuyo ti kinapegkat ti agdama a tiyempo, oras sen ti pinagriingyo. Tas asadigan ti panakaisalakan tayo,
ngem idi damo tayo ti mamati. Lumabasen ti rabii ket bumigaten. Iwak si tayo dagiti aramid, tisipnget ket ikawes sayo dagiti igam tilawag. Agbiag tayo anatakneng, kasta tao nga adda itilawag. Awan ti lalabes a panagragragsak wenno panagbarbartek. Awan ti kinaderrep wenno naalas nga aramid. Ket awan ti apapa wenno imimon. Ikawes yu ket di ni Apo Hesukristo akas armas yu. Ket isardeng yun ti apagustuhan ti dakes at arigagay dagiti bagbagiyo. Ti sao ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas nga ibagay. Ketamin to maite tuken ka, sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ketamin to maite tuken ka, Ti Apo adda kong mga kada kayo. Gusto ko mamit Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. May paiken ka, Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, kas idi napasamak idi tiyempo ni Noe, kas tantumet ti mapasamak inton umay iti anak ti tao. Kas kadagiti aldaw kasakbayan ti layos, nang nangan nagiinom ken nagaasawa dagiti tattao, agingga iti isiserrek ni Noe iti daong. Di daam mo ti mapaspasamak agingga iti umay ti layos anang yanod kadakwada amin. Kas tantumet ti mapasamak inton umay iti anak ti tao. Iti dayta a tiyempo addan to dua lalaki nga agtrab-trabaho iti talon. Maalan to ti maysa ket mabatin to ti kadwana. Addan to dua a babae nga aggilgiling. Maalan to ti maysa ket mabatin to ti kadwana. Agsagana kayo nga rod ta saan nyo nga ammo ti aldaw aya ay ti Apo yo. Laglagi penyo ano adda kuma ama ti no ammo kuma ti ama ti pamilya no anya nga oras ti ay ti mannanakaw. Siririing kuma tapno saan aserken ti mannanakaw ti balay na. Daytoy ti gapuna ang masapol akan kanayon asisasagana kayo ta umayto ti anak ti tao iti tiyempo adiyo ipagpagarop. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Gayaw ti may paiken ka, O Kristo. Naimbaga bigat tayo amin, Apo. Ada tayo ti umuna Domingo ti Adbiento. Ti Adbiento iso ti panagsagsagana tayo ti yaay ti Apo. Iso ti pangrugyan ti liturgical calendar tayo ta idi last week. Rinambakan tayo ti Kristo Ari, nagsaltek, nagpatingga di liturgical calendar tayo, tatamang rugi tayo. Kasaganaan tayo, dua nga banag. Ti umuna, dagiti upat nga Domingo ti Adbiento, saganaan tayo ti maikadwa nga yaay ni Apo Jesus. Into no December 16, agingga na ti Christmas, rambakan tayo tumat day di imuna ngayo umay na, iso day ipapasngay na dito'y lubong. Kadito'y panagsagsagan ako nana. Ado digiti kondisyon ti panagsagana. Iti umuna ay maikadwa nga maibasa. Nagpintas da ito'y kunana. Lumabasin ti rabi ikat bumigaten kunana. Iwaksi tayo dagiti aramid iti sipnget
ket ikawes tayo dagiti igam tilawag. Ikatanan dagiti iwaksi tayon dagiti aramid tisip nget. Agbiag tayo anatak neng kasta tao nga adda iti lawag. Awan tinalabas a panagragragsak wenno panagbarbartak. Delikado dagiti barkadak ditoy. Awan ti kinaderep wenno naalas nga aramid. Ken awan ti apa ken imimon. Delikado adot matamaan ditoy nya. Nukit di ikawisyo ni Kristo. Ikawisyo ni Kristo. Kunana. Kasano ti panang ikawis ken ni Kristo? Naduma-duma ti klase ti panagkawis tayo. Adda dagitay tattao nga uray adda mabalinda, uray no adda sa nikwada, no agkawis da, simple laeng. Adda met dagitay na uray nagsimple di kawis na, bagay na. Adda mo dagitay uray kas ano ka bungga di kawis na. Nalat na bagay kala dagitay anjak amo dagitay basta. Adda mo dagitay iyo tahangan da para laeng di jay napintas nga kawis. Ki ikawis kunana. Kasano ti panang ikawis tayo ken ni Kristo? External dahiti bado tayo. Hagaputan na kayo no pormida mga mother butlers ang kalamang dan. Wano nangin ngina tabado mun kalamangkan. Wano nakabado katikas tibado niya popadi kalamangkan haan. Ti panang ikawis ken ni Kristo kunana. Kasla kumati kunanan agbiag kayo asisisingpet. Kasano ti agbiag asisisingpet na singpet akmat father ta makimismisa ak. Ang nakayat nga saon nga makimismisa ka na singpet kan. Nasingpet akmat ta mother butler sakmet lektorak ako laitak ay haan. Nasingpet akmat ta padi ak adda nga haan. Aga po ta padi ka nasingpet kan haan Yan nga ibaga nga it doesn't follow ang ano nagpadi ka wano dahil adda ka mong ka nasingpet kan haan Nasingpet akmat ta mangmang tedak haan. Nasingpet akmat ta giburburayak haan lakta Nasingpet akmat ti kunatay gamino daduma ka Allah haan nga agun une nagsingpet. Oh. Haan na dangerous no daduma jang agun une. Adda na sa loob ang kulo kunana dayay no daduma. No gaputang nga agun une oray makitkita na nga madi aramidan di kabsat na ka haang nga agun une madi hanga na singpet dayay. Hanga kas jeti na singpet nga gaputang nga agun unin kadi pa nagsingpet amin nga umulan. Awan basol dan depende la tamat no tapalo kan hanggang agun unin ka nasingpet kan haan anya tinasingpet nga kung kunana nga panangikawis ken ni Apo Jesus. Asano ti kuy ibagana nga panangikawis ken ni Apo Jesus ti kinasingpet. Dayta man kunana nga awan ti panagin kukuna. Amuyo tayo agin kukuna nya. Anya ti tao nga agin kukuna. Ala kumada kami ije seminaryo. Ti biag mi balansium intelektual masapol mat nga makaruar ka agadal ka mat nga nasayaat haang mga extraordinary jilaing mo haang gamit nga daytay padpada nga kunneng nga may sala nga lamok ti agperma ka talaga hang ka makaruar haan mat nga kasdiya ta madimet intelektual spiritual gina espiriton nga panagbiag mo dapat marinada nga adda. Haan nga daytay no panagkakararag ka sumursurot ka lang nga makipagkarkararag nga awan tinaunag haan nga usto dayjay. Or pastoral makilangen. Saya atin di makilangen nagmadimo dayjay padi nga ala is-iso na lang tapios uston nga mga masaya at nga makasarita ipagarup nag-iso na lang kalalaingan masapol ang maki-integrate mat kadagiti tattao amuna ti makilangan amuna ti rumwar makikadwa ken discipline masapol ang adda disiplina kada dagitay kuna anya dayjay disiplina ibiyag mo no anya dayjay biyag ije seminaryo no bawal ti inom no awan ti okasyon kahamo nga ipapapilit nga uminom ka
No bawal ti rumwar nga ngagpakpagadaham mo ang ipapilit. Ngam na madmadimat, DJ kunada yun nga, sala sa init, sala sa lamig, at daragiti agkuna, nalakati agpadi, basta sumurot ka. Medyo dakkel nga question kanyak daya detay, sumursurot ka laki di, makapagpadi ka. Wan naglakas sumurot nga, no panangan, no luwalo, no trabaho, sumursurot ka laeng. Ngam no haam mo nga ibiyag dayjay aramidem, no haan nga iso ti pagbalinam nga biyag mo, marigatang kanto, iso dagiti daduma, marigrigatan da. Marigrigatan da nga agriing ti bigat, apayahan da nga rod nga imbiyag ti agriing ti bigat. Kaapaya, kasla haan nga, kasla external laeng di panangawat, madi. Kas di magkanya tayo. Kas ano ti agbaling nga nasingpet, gapota, no addaan ka, nang ted ka nasingpet kan, ay haan. No adda na timmangsitan ka, nagpakumbaba ka nasingpet kan, haan nga, agkurang dayjay. Anya ti ibagbaga na, no addaan ka, natural nga mangted ka, songbatan daman wenno saan, isubli daman wenno saan DJ ayat mo, natural kanyam DJ, haang ka nga masaktan. Tati tao nga, no haam mo nga na ipapuso, no haam mo nga na ikawus ni Kristo DJ, nang ted ka, kahaanda ka nga naliwayan da ka nga sinupapakan, iso dagiti agsaksakit tinakam na. No nasingpet ti agbyag nga nakakawuskin ni Kristo nga nasingpet, no adda tumangsit, haang ka nga masaktan nga agpakumbaba, orehang ka nga agunune kas pangarigang kuma kinarit da ka, idi kalman adagbukbuksing ita na inti highway di madamati ponpon. Di kasi atin ti agbuksing ita maipurwak kay ta highway ka nagpapaspas ti motor da kayo ti ponpon nagkasumaruno kanja mo ano niya pagapapaan damat. Kano adda tumangsit, no natangsit, no amumla ka nga ustadyar aramidam, baybay am nga ahang ka masaktan. Ngam no kung na makaadan tula aldaw mo loko, nay, makaadan tula gundang way kumait, natangtangsit mamudaya puson. Haang ka nga masaktan, apa niya, isugarot ti katataom, ti ibagbaga na nga panangikawuskin ni Kristo, pagbalinam nga iso ti katataom, dijay agay-ayat. Daya ano adda tumangsit agpakumbaba ikarkarigatan hamo nga ikarigatan ang padpadasen kala ko may seminaryo ko kayat agin sisingpet ka ta adda makit adda kayat mo nga gunodin inton ngayon no nagunod mo sinno ka nga rod isi inton no nagunod mo di kaya mo ta awam metten ti boss mo sinno ka nga rod haan nga kasjay ti ibagbaga na nga panangikawuskin ni Kristo agbalin a natural abiyag mo ngano man nagtulong ka isun ati katatao mo hanggang nga tumultulong gapota adda kayat mo nga agsubli investment da jay no kaya mo tinasingpet no nasaya at di katataom ala uray adda pagkurangam uray adda pagkapsutam no iso ti katataom good day ta ngam no agar aramid ka na imbag tagberbero ka ti sopapak na haan pay laeng nga puro nga nakakawusken Kristo dayta uray adda pagkapsutam ore adda pagkurangam no pagbalinam nga katataom ti tumulong agayat iji pamilyam ornos ay tumula natural nga ornosem gapoti no adda agtinnangsit ka isurom ti pakumbaba no adda aginimot ka isurom ti sinnaranay ta pamilya kayo nga rod iji pa nagkakaaruba no sino ti addaan tulungan na no sino ti masakit pagsisinaranayan agbalin nga natural nga panag kasjay mo ti ibagbaga tayo ti sisa tayo anya dijay sisa tayo pagbalinan tayo nga wagas ti panagbiag dayjay agsinnaranay agpinnakumbaba alan ore adda pagkapsutan ti agkakaaruba rumimbaw latta kumaji kinaimbag nya ti pangawag da kunada no daytay naimbag ka, nasaya at managtulong ka met, ngam marites ka, niya pangawag da,
God Samarites kunanan sa haan nga God Samaritan no di God Samarites kunanan kandi jay uray na damo dagiti pagkapsutan ngem rumimrim baulat ta dijay panagkakabsat haan mo nga aramiden laeng gaputa kayat mo nga agsubli haan aramidem ta iso ti katataom iso nga imbagana ni Apo Hesus ay ni San Pablo kadagiti taga Roma ikawusyo ki di ni Kristo dahil jati panang ikawus kin ni Kristo kanukas jati wagas ti panagbiag tayo uray umay nga kunana nga kaslaman nanakaw di tayo amuno niya ti oras nga umay awan danagan tayo uray ka inya nga uras ka umay dayto nga manghusga kada tayo awan pakaratelan tayo awan pagdanagan antay nga agapura taapaya isugarod ti katatao tayo kala di dyan umalagip yun di istorya classic story nga niya ti kunana adda may nga padi nga agay ay ayam ti pingpong kasi naludsod da seminarista ng saludsod apo niya ti aramidem no into no bigat ka kanibusanan ng tilubong anya ti kuna DJ padi ituloy ko lata ati agay ayam ti pimpong anya ti aramidak agawidak inak ibagaji pamilyak nga pakawanendak ay ayateng kayo inak agkonpisaren tanagado ti basol ko inak ipatawid dagiti kayat ko nga ipatawid wano inak singiren ti utang dagiti nakautang wano yu uta kala ko man end of the world den anya ka ijay kanto nga agbaliw ijay kanto nga agpakawan into no daytay agkutkotong ka nga nagkansiren nga daytay kudil kento lang latakwan samon tula iburay dayta kinaimbag mo kada sakan tula agpipin nakawan awanan naladaw ton sakit tayo makidi nga Pilipino dayjay nya inton na tayo ala agpipila tayo pakawanan nakapaw lasikamat tuladem mo diin kantana pakawanan nakapong manggag na pay naladawon kayso dahi ti ibagbagan na kakabsat uray nakapsot tayo ti panang ikawus ken Kristo agbalin ko mga iso ti biag tayo wagas ti panagbiag tayo dagiti galad na natural nga tumultulong haan nga agberbirok ti supapak na nasikangarot ti naparaburan natural nga agserserbi nga agberbirok ti supapak na amom no agserserbi ka nga agpampamarang nagada ko man umay dagdalos idtoy no pamarang di pa nagserbim nakita mga agchis-chismis da nga di da nga agdaldalos ug sakit tin ako no ligiti nga di da pelang imay sa dala rumor no merienda kung kunana dayjay nga nakapokus dayjay apaya agberbirok ti kadwana agberbirok ti kasupapak dayjay trabaho na kakaasya ka nagserserbi ko ni Apo Padi di nakampay pinalakpakan ka palakpakan kayo man anya naalayo bimanang kayo dagiti agserserbi nga haan nga pudno dayi puso nga nakakawuskin Kristo. No dagiti no nang nagparabor ka tahan na nga inted nga insubli kamasaksaktan dayi pusom. Haan nga nakakawuskin Kristo data agmulmula ka laeng nga magapit kanto. Haan nga kasjeti nakakawuskin ni Kristo. No natural nga agparparabor ka so badandaman di inted mo awang problema kanyam apaya nasaya at nga ron di katataom uri agtrabaho ka noon agkapsot na nga agtrabaho kasi ka desidido ka para iti pan nakaiday-dayaw ko ni Apo Diyos pan nakapasantok haang ka nga masaktan uri makasarak ka tinatangtangsit katrabaho man kaarubam man kapamilyam man uri tumangsit haang ka nga masaktan apaya natural nga ron di kinapakumbaba ngam no agin ko kunaka ikarigatam ti kunwari agaramid tapno makatulong iti sabali ngamahaan nga natural ay masaksaktan ka marigatan ka apaya hanggar nga iso ti natural kada ito'y kunana no na ikawus ni Kristo kada tayon uray umay anya nga gundaway awan danagan tayo uray pumusay ti maysa uray pumusay ka kuma ti pamilyam won masayangan da nga mahaanan nga masapol nga sakay lagpipin nakawan no adda na tayon haanan nga maaramid aapaya naturalan ang nagkamalin ka pakawanemon
nagkamalikan, pakawanan dakon, iburay ko ti addan, agbebinuray tayo, agsisinaranay tayo, no agbalin ang natural, akas di ti biyag tayo, dayta ti kungkunana, nakakawuskin ni Kristo. Uray anya nga gundaway, anya nga oras nga umay, awan ti kabuteng tayo. Apaya, agbibiyag tayo nga rod, iti biyag ni Kristo. Iburburay tayo nga rod, jay biyag ni Kristo. Ngamno inton maudi nga gundaway, sa tay agapura nga agpakawan, sa tay la agapura nga agsagot, sa tay la agapura nga agsisinaranay, baka naladaw to. Hantay nga amo ti biyag kakabsat, kendi kunana nga rod ka, kasla umay nga mannanakaw, hanga agpakada. Kakas ano ti sisasagana, agbiag a natural para kin Kristo, agbiag nga awan pa naging kukuna, lanuman pa'y nakapsot tayo, akseptaren tayo dagiti pagkapsutan tayo, ibiyag tayo latati ayat, kinapakumbabakin na po na panagserbi, na umay ni Kristo kada tayo, ay awanan ati danagan tayo. Awanan ati kabuteng tayo, awanan ati pakaratilan wano pagapuraan tayo, apaya naruwam garuden. Iso garud ti os-osto nga biyag tayo, iso garud ti natural nga biyag tayo. Alat ti nga panagsagsagana tayo, iti ay ni Kristo, nawaywaya nga biyag, naragragsak nga biyag, amuyo ti karigatan nga biyag, kunana di biyag nga agin kukuna. Di karigatan nga biyag iso daytay pa most stressful life kadi jay biyag nga agin kukuna tay agin sisingpet agin papakumbaba agin aayat nga maamet kuminkinit da jay kuminit iya puso ngam no inted mo siraragsak nagin awa adupay ati mga yatkeng ka ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsuay ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ni Jesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao iti ama, ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao iti Diyos, silaw a nagtao iti silaw, napaypayso a Diyos, sa nagtao iti napaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapu kenkwana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, immulog nga naggapu sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, kastamet a nailansa iti krus, gapu kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagen dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati akmet ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnama ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Intayo dawatin iti Diyos nga ama tayo, amang ibaon tumanen ken Apo Jesus nga kinapo tayo nga Iso Kristo nga umay dito'y lubong, tapno umay na iyeg, tinaan-anayapan na kaisalakan tisang katauan, kuna tayo iti tonggal kararag, apo tinamnama, denggem kad ti kararag mi. Apo tinamnama, dinggem kad ti kararag mi. Idawdawatan tayo ti iglesia, ngagdaldalyasat iti dalan ti panawen, tapno agnanayon kuma as isasagana as sumabat iti apo, kumararag tayo iti apo. Apo tinamnama, dinggem kad ti kararag mi. Tapno maadaan tinananay akapya dagiti amin a nasyon dito'y lubong, ket iti kastoy awagas, saganaen dagiti tattao ti dadateng ti pagarian ti Diyos, kumararag tayo iti apo. Apo tinamnama, dinggem kad ti kararag mi.
para kadagiti mangidadaulo kadatayo iti gobyerno. Tapno itrabaho da kuma akan kanayon, tilinak kental na akasapulan dagiti umili iti natalina ay apanagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Apo tinamnama dinggem kad ti kararagmi. Idawdawatan tayo dagiti mauawanan iti namnama, tapno iti pammatida iti sasangbay ni Kristo ti mangted metlaeng kadakwada ti baro akay papanan ti panagbiag. Kumararag tayo iti Apo. Apo tinamnama dinggem kad ti kararagmi. Para kada tayo nga adda ditoy ita, tapno iti intay panagdandanag kadagiti banag iti daytoy abiyag, ken ti inaldaw apaka kumikuman tayo, saan kumanga isu ti laped ti dadateng ti mensahe ni Kristo kadagiti puso tayo, kumararag tayo iti Apo. Apo tinamnama dinggem kad ti kararagmi. Agulimag tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo, apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adim mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo tinamnama denggem kat ti kararagmi. O Apo mi a Diyos, si katinamnama ken masakbayan ti amin a tao. Patgam kad dagiti nanumongon unnoy miken ka, ta si kalaeng ti Diyos aday dayawen ken itantanok mi, ita ken iti agnanayon. Amen. Sagot mo nam ay kenrigat wen amin ko umay ko idatong ken ka Diyos ko kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apuy awat minanumuadaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ti bagi kendaram. Ti bannog ken linggit mi, idatun mit altar, anapnuan sudi, amin naragsak ladingit mi, ikay samiken ka, o Diyos nga ako mi. Iti daytoy ami sa apagyaman, apuy awat minanumuadaton, sapay kumatadda ka ikaryan, nga umawat ti bagi kendaram. Amin o Apo nga insagot mo, nam ay kenrigat wen amin ko, umay ko idaton ken ka Diyos ko, kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apuy awat minanumuadaton, sapay kumatadda ka
ikarian nga umawat ti bagi kendara bunga ti banno ken linget mi idatun italtar hanap nuan sudi amin aragsak ladingit mi ikay sa miken ka o Diyos nga pumi iti daytoy ami sa apagyaman apoy awat minanumuadaton sapay kumatagda ka ikarya nga umawat ti bagi kendara. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo kenda gito'y adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Diya po awatin na kumadagito yung daton kadagita imam. Kat may paaya pa kay daydayawan, kan pa kay gloryaan tinagan na, kan kastamet a pagimbagan tayo, kan ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad apo dagitoy daton nga innalami kadagiti imparabor mamatlaeng kada kami ket iroknoy mi idaken ka ipaay mo kadi tati panagserbi mi ken kaditoy abiyag agbalin a pakagunodan mi ti gungguna ti agnanayon apan nakaisalakan gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mami. Itag-ayo dagita puspuso yo. Dadan sagay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Kari ketrombeng. Pudno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Isu ididamo na ti imay in kawes na tilasag mi anak urapay ket sinungpot na nga intong pal dede inggakat mo kadagiti tiyempo akadaanan ket inlukat na kadakam ti dalan ti pan nakaisalakan tapnon inton pidwa na ti umay ket mapakuyugan iti dayag akaranyagan isunton ti inkam panangawat asilalatak ti isagot na akinagasat nga isu nga inkarina ket namnamaen mi asiriridam anan sa makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles kadagiti tronos ken dominasyones ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti angin napaswan, ti langit ken daga, napno dayti pakaidayawan, Hosana iti kangatuan, madaydayaw, ti umay tinagan ti Apo, Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo abiig ka akinasanto kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasan day di panang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama iboyatto, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungan. Insalakan manubuti sa ngalubungan, inakaminsalakan manubuti sa ngalubungan. Itingorod panagilagip miti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, tayimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmusayan as inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo te paay mo met takaasim kada kami. Aramidam ko ma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to. Keneng gasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kada wada amang itantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, kadlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amang inganda sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, dumteng kuma, di pagarian matumpal kuma, tinakem mo, dito'y lagaka sa dilangit.
When dito'y dagaakas sa dilangit, idem kadakang ti aldaw dito'y ikanen miti, pati na yung aldaw pakawanem dagiti basbasulmi akasnet pamakawan ibasul dagiti nakabasul kada kami tinakamet baybayan ngau manungod iti suliso eti sandakan eti dake. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong ta kaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Kukwang tituray ti panakabalin kendaya itiniag nanayon na di tuwas sarda. O Apo Meso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo kapya ngaggapo kanyak tited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kuma ngadda kada kayo. Gusto ko mamit ken. Iti napakumbaba napnuan ayat apuso ipaay tay ngarod ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Cordero ti Dios amang punas basbasul ti lubong Apo mga asika Cordero ti Dios amang punas basbasul ti lubong Apo mga asika Cordero ti Dios amang punas basbasul ti lubong item kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyat nganti may salaing nga sao mapaimbagton ti kararo. Ken kapo kitip kaspo tuy arararaw ko itaasin ken ayat mo
nakitali tuy asug ko tumangadak ken ka ako itiefkas ko tuy arararaw ko taasim kenayat mo inakitali tuy asug ko naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno wag talenay dabukod mulaen ngaruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala kakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno wag talenay dabukod mulaen dagita imam ipatay mo ukawem sibnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko ngagdurong kinapudno dagita imam ipatay mo ukawem sibnget ibiyag ko tasikalaeng tibagnos ko ngagturong kinapudno naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno wag talenay dabukod mulaen naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala ingkakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno wag talenay dabukod mulaen siya sinuwa malagip mo marik nampay ka di amin nasugsugat ko agasam ka di o Diyos nga po pasantuem kinakurapay ko naruto Diyos sa puken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapno wag talenay dabukod mulaen. Kumararag tayo. Apo ornosem ada kami amada mangagdalyasat iti baet dagiti aglaba sa banbanag ay ayaten men dagiti nailangitan ket ipategmi dagiti banbanag adin tumapukaw
Pagbanagam kadi apagimbagan mi ti masansan apan nakiranod mi kadagitoy a misteryo gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta ko mami. Agdumog tayo tawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Lawagan pasantuen ken pagasaten na kay kumatiman nakabalin ken manangaasi a Dios da kayo amamati iti daydiya ay ni Kristo ket mangnamnama iti ay nanto manen. Amen. Papigsaen na kay kumati pamatiyo, paragsaken na kay kumati pananginanamayo, parigtaen na kay kumati panagayatyo iti Dios ken iti pada a tao. Amen. Iti kastada kayong agragragsak itatiya ay tinangisalakan, inton pidwa na ti umay, pagasatin na kayon to nga iragpat ti agnanayon abiyag. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasin ti na Santon a Misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo iti Diyos. Kayo iti amin na lugar ket pagbalinin niyo'y dangadala bunyagan niyo ida iti naganti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo lagi penyo nga dakto dita sibayo lagi penyo di kay to panawan kaanuman